أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن دعا لدعوته إلى يوم القيامة وبعد. ndirandireni omvera kuchokera ku Ummah Flash Messages Ummah FM ndikupasirani program ya Ramadhan Special, ndipo monga malonjezo iyi ndi program yomwe ikukufikani la mulungu lachinayi komanso lachiwiri lililonse, ndipo muli ndi ine Ramadhan na Umani Abubakar Isa. Lero tatiye ntione swala ya witri. Ndikhulupirira kuti tikhala limodzi mpaka pamatero, ndipo ikamatha programu iyi tikhala titamva zambiri zokhunza salati witri insha Allah. Kodi witri ndi chiyani? Imeneyi ndi swala yomwe ndi ya sunnatil muakkada, yomwe imapempheredwa usiku uliwonse. Malinga ndi kugwirizana kwa maimamu atatu, iwo anati swala iyi ndi sunna, koma Imamu Hanafi anati swala iyi ndi wajibu. Izi zili chonchi chifukwa kwa iwo wajibu ndi faradhi ndi zinthu ziwiri zosiyana. Wajibu kwa iwo imakhala yocheperako mphamvu kuyerekeza ndi faradhi. Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anali kuswali witri usiku uliwonse. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anati, inna Allaha witrun yuhibbu witran. Hadithi ikupezeka mu Sahih al-Bukhari 6410, komanso mukonzo kuwerenga sharhi yake mu Fathul Bari ikupezekanso mu Sahih Muslim 2677. Hadithi imeneyi inna Allaha witrun yuhibbu witran ikutanthauza kuti Allah subhanahu wa ta'ala ndi mmodzi ndipo amakonda witri. Choncho witri amaikonda Allah subhanahu wa ta'ala chifukwa timapemphera raka imodzi, maraka atatu, maraka asanu, maraka 7, maraka 9, maraka 11, maraka a nambala yosagawidwa ndi 2, amene amatchedwa kuti odd numbers mu Charabu, imene ili witri. Mu hadithi ina mtumiki sallallahu alaihi wasallama ananena kuti ij'alu akhira salatikum bil-layli witran. Hadithi ikupezeka mu Sahih al-Bukhari komanso Muslim. Akunena kuti ipangeni swala yanu yomaliza kukhala witri. Kuchokera apa ndi pamene anatulusira lamulo maimamu onse 4, lamulo loti ndi mustahabu kumalizira ndi witri mu swala zanu za usiku. Komanso zimaloledwa kuswali swala ina pambuyo pa salati witri, ndipo pali mahadithi ambiri amene akulongosola zimenezi zololeza kuswali swala ina pambuyo pa swala ya witri. Tilongosola zonsezi insha Allah. Kodi swala ya witri ikuyenera kupempheredwa nthawi yanji? Ndizovomerezeka kuswali witri pambuyo pa hutha swala ya isha mpaka na kufikira kutuluka kwa nyenyezi ya kummawa yowala ija, kutanthauza kuti mpaka kulowa kwa swala ya alfajiri. Ndi bwino swala ya witri kuyipemphera mutheka la usiku lomaliza. Ngakhale tahajjudi yabwino ndi imene imapempheredwa kukucha, kusiyana ndi usiku kwambiri, koma kutasala pang'ono kuti swala ya fajiri ichitike, monga 20 minutes kapena 23 minutes kapena kuchepera apo. Pankhani imeneyinso pali mahadithi ambiri insha Allah tingotengapo ochepa, monga hadithi yochokera kwa Aisha radhiyallahu anha ananena kuti min kulli layl awtara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min awwalihi wa awsatihi wa akhirihi fantaha witruhu ila sahri. Hadithi ikupezeka mu Sahih al-Bukhari komanso Muslim, koma Muslim anaonjezeranso mawu ena. Mtumiki sallallahu alayhi wasallam anali kuswali witri mu usiku wonse. Ama swali kumayambiriro kwa usiku, nthawi zina amatha kuswali mkatikati mwa usiku, penanso amatha kuswali kumapeto kwa usiku, ndipo amalekezera kukasala pang'ono kulowa nthawi ya fajiri. Koma chenjezo, ngati ukuopa kuti mwina sutha kuzuka kuswali witri kumapeto kwa usiku, ndi bwino kuswaliratu usanagone mukangomaliza isha. Izi malingana ndi hadithi ya sahihi imene ikupezeka mu Sunan Ibn Majah komanso Sunan Abi Daud.
Nkhani inachokera kwa Abu Qatada, kapena kuti hadithi inachokera kwa Abu Qatada radhiyallahu anhu. Iye ananena kuti anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala li Abi Bakrin mata tuwattir, qala uwattir qabla an anam. Wa qala li Umar mata tuwattir, qala anam thumma uwattir. Mtumiki sallallahu alayhi wasallam anafunsa Abu Bakari kuti umaswali nthawi yanji witri, ndipo iye anati ndimaswali ndisanagone. Ndipo mtumiki anamufunsa Umar radhiyallahu anhu kuti umaswali nthawi yanji, ndipo iye anayankha kuti ndimayamba ndagona kaye ndipo ndimadzuka usiku nkuswali witri. Hadithi ndi yaitali koma mwachidule tikungofuna nthawi yoswalira witri. Apa tikuona kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam atamufunsa Abu Bakari anayankha kuti ine ndimaswali ndisanagone. Atamufunsa Umari ananena kuti ine ndimagona kaye kenako nkudzuka ndikuswali witri. Zonsezi ndi zololezedwa chifukwa mtumiki sallallahu alaihi wasallam zikanakhala kuti wina yakulakwisa akanamuza kuti iyayi koma uziswali nthawi yakuti, ndiye kuti nthawi imeneyo ikanakhala yoyenera kuswali witri nthawi inayi ayi, koma nthawi zonsezi ndi zovomerezeka chifukwa mtumiki sallallahu alaihi wasallam anawavomera anthu awiri onsewa. Tatiye ntione chiwerengero cha maraka a salatil witri. Kodi salatil witri imayenera kuswalidwa maraka angati? Tiziwe kuti ndizovomerezeka kuswali witri ndi raka imodzi, maraka atatu, maraka asanu, maraka 7, maraka 9, maraka 11, maraka 13, maraka 15 kumapita kusogolo. Chachikulu osaswali maraka awiri, maraka 4, 6, 8 chifukwa pamenepo ndiye sikuti tikuswali witri ayi, chifukwa witri payokha ikutanthauza kuti manambala amene ali osagawika ndi 2, manambala amene ali 1, 3, 5, 7, 9 kumapita kusogolo. Ndipo palibe chiwerengero chenicheni kuti witri ukhoza kuswali malire maraka mwakuti, koma maswalide ake ndi amenewa maraka 1, 3, 5, 7. Kodi nanga kapempheredwe ka witri, kapempheredwe kake ndikotani? Ndondomeko ya mapempheredwe a witri. Ndizovomerezekanso kupemphera witri munjira imodzi ya njira zimene ndizitchulezi. Njira yoyamba ndiyoti utha kuswali swala zako za usiku zonse maraka awiri awiri, monga mmene imakhalira tahajjudi, mmene imakhalira isha, mmene imakhalira swala ina iliyonse kaya tarawih, maraka awiri awiri awiri. Kenako uzaswali raka imodzi yomwe izakhale witri yako, uzapanga tashahudi ndi kupereka salamu, pamenepo waswali swala ya witri. Izi zikuchokera mu hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Iye anati kuti salatul layli mathna mathna, fa idha khashiya ahadukum as-subha salla rak'atan wahida tuwattiru lahu ma qad salla. Hadithi hii ikupezeka mu al-Bukhari komanso Muslim. Akunena kuti swala ya usiku ndi maraka awiri awiri, ndipo mmodzi wa inu akaopa kuti kumuchera aswali raka imodzi kuti ikhale chitseko cha swala zomwe iye waswali. Maswalidwe ena achiwiri ndioti utha kuswali maraka onse kuwaphatikiza pamodzi, kutanthauza kuti osapumira mpaka ukafika paraka yachiwiri yomaliza. Kenako uzakhala napanga tashahudi yoyamba, osapereka salamu, kenako kuzayima nkuswali raka imodzi. Nuzapangaso tashahudi, kenako ndikupanga masalamu awiri. Izi zili choncho malinga ndi hadithi ya Aisha radhiyallahu anha imene ikupezeka mu Muslim komanso Abu Daud ndi Nasai. Hadithi ikunena kuti anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yusalli 9 rak'atin la yajlisu fiha illa fi ath-thaminati fayadhkuru Allaha wa yahmaduhu wa yad'uhu thumma yanhadhu wa la yusallim thumma yaqum fayusalli at-tasi'ata thumma yaq'udu fayadhkuru Allaha wa yahmaduhu wa yad'uhu thumma yusallim. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anali kuswali maraka 9 osapumira kupatula paraka ya namba 8, ndipo amakhala nachita mazikri namutamanda Allah ndi kumupempha, ndipo samapereka salamu, ndipo amayima kupemphera raka ya namba 9. Amapitanso pa tashahud, ndipo amachula Allah kumutamanda ndi kumupempha, kenaka amapereka salamu.
Hadithi yenso ndiye itali koma tikungofuna mapempheredwe a witri. Kapempheredwe kachitatu ndikoti mutha kuswali maraka onse nkuchita tashahudi imodzi nkupereka salamu. Aisha radhiyallahu anha analongosolanso kunena kuti kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli min al-layli 13 rak'ah يوتر في ذلك ب5 لا يجلس في شيء إلا في آخرها. Mtume sallallahu alayhi wasallam anali kuswali maraka 13 ndipo anali kuswali maraka 5 menemo ngati witri ndipo samakhala kufikira kuraka yomaliza. Funso ndiye nkumati kodi ndizokakamizidwa ukafuna kuswali witri kuti uziswali shafa'i kaye? Yankho ndiye ndiloti ayi, sizokakamizidwa kuti uyambe waswali shafa'i. Kodi shafa'i ndi chani? Shafa'i ndi opposite ya witri. Witri ndi raka imodzi au atatu asanu kumapita kusogolo, pomwe shafa'i ndi maraka kuyambira awiri, anayi, 6, 8 kumapita kusogolo. Monga mmene ambiri anazilowerera kuti ngati afuna kuswali witri ndiye kuti aswali kaye maraka awiri kenako ndikuzaswali raka imodzi. Ndiye apa funso likunena kuti kodi ndizokakamizidwa kuswali maraka awiri kapena anayi kapena 6, 8, 10 kenako ndikuzaswali raka imodzi kumati pamene papata swali witri? Ayi, utha kufikira kuswali raka imodzi basi ya witri popanda kuswali kaye maraka ena. Izi malinganaso ndi hadithi ya Aisha radhiyallahu anha yomwe akuti Mtumiki sallallahu alaihi wasallama amatha kumaswali ine ndikugona pa bedi ndipo akafuna kuswali witri amandizusa ndipo ndimaswali nawo witri. Hadithi hii ikupezeka mu Sahih al-Bukhari komanso Muslim. Swala ya witri ndiye ndimeneyi. Kodi nanga tiwerenge chani pa witri pambuyo powerenga surati al-Fatiha? Ndizovomerezeka kuwerenga aya iliyonse ya mu Qur'ani kapena sura ina iliyonse pambuyo powerenga surati al-Fatiha. Koma ndizokondedwa kwambiri mustahab kuwerenga surati al-A'la imene ndi sabbihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada kumapita kusogolo mpaka kumapeto. Kenako raka inayo ndikuzawerenga surati al-Kafirun, kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun mpaka kumapeto. Kenako raka yachitatu mukhoza kuwerenga surati al-Ikhlasi, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ndiye palinso chinthu china apa, kunut. Kunut imene imachitika pa swala ya witri. Ndi mustahabu zokondedwa kuchita kunut pa swala ya witri kuchokera mu hadithi imene ikuchokera kwa mwana wa Ali radhiyallahu anhu amene akunena kuti anandiphunzitsa mawu omwe ndizinena pa swala ya witri onena kuti Allahumma hdini fi man hadaita. Hadithi inso ndiye itali imene ikupezeka mu Abu Daud komanso at-Tirmidhi. Kodi nanga malo omwe kunuti ya pasolati ya witri ikuyenera kuchitika malo ake ndi ati? Ndi sunna kuti kunut ya pa witri ichitike musanapite ku rukuu. Mukamaliza kuwerenga sura ina iliyonse kapena aya ina iliyonse pambuyo powerenga surati al-Fatiha. Izi ndi malinga ndi hadithi yomwe akulongosola Asim iye anamufunsa Anas bin Malik radhiyallahu anhu zokhunza kunut kuti kodi inali kuchitika pambuyo pa rukuu kapena rukuu isanachitike. Ndipo Anas bin Malik anati tinkachita kunut nthawi ya Mtumiki sallallahu alaihi wasallama tisanapite ku rukuu. Ndipo anafunsanso kuti ine namva munthu wina kuti iwe unamuuza zoti kunut izichitika pambuyo pa rukuu. Ndipo Anas radhiyallahu anhu anayankha kuti ndi wabodza ameneyo. Choncho malinga ndi hadithi imeneyi kunut ichitike tisanapite ku rukuu, tisanawerame. Rukuu ndi kuwerama. Choncho tisana ukawerame nthawi imeneyi ndi nthawi yopanga kunut pa witri malinga ndi chiphunzitso cha Mtumiki sallallahu alaihi wasallama. Hadithi imeneyi ikupezeka mu al-Bukhari nambala yake 957 komanso Muslim nambala yake 660.
77. Koma osatira madhhabu a Imam Hanafi amakhala ndi takbira ina paraka yomaliza asanachite ruku. Apa amachita mazikiri kumutamanda Allah subhanahu wa ta'ala. Takbira yowonjezerayi ndi bid'a, si chiphunzitso cha mtumiki sallallahu alaihi wasallama. Ndi bwino kupewa kumangosatira mchimbulimbuli osadziwa kuti tikusatira chani, ndi cholinga choti tisasemphane ndi kuyankhula kwa mtumiki sallallahu alaihi wasallama konena kuti sallu kama raaitumuni usalli, swalini ngati mmene mwandionera ine ndikuswali. Komanso tu imeneyi ndi nthawi yabwino yochita kunut. Monga anzathu omwe muli madera ena monga ku South Africa sizachilendo m'mizikiti yambiri amasatira Imam Hanafi, makamaka anzathu amene maswali ndi anzathu achimwenye. Izi ndi zimene zimachitika, ndi nthawi yopangiranso kunuti imeneyi ndithu. Choncho pongofuna kusindika pa nkhani ya kunuti, tatiye tione dua ya pa kunuti. Ndi chizolowezi cha maimamu athu ambiri m'mizikitimu akamapanga dua yonena kuti Allahumma hdina fi man hadait, mongopanga dua imeneyi mmene ilili mmene yalembedwera. Izi zimangosonyeza kusamvesesa chiphunzitso cha mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pa kunut malingana ndi chiphunzitso cha mtumiki sallallahu alaihi wasallam mmene tanenera kale, mtumiki sallallahu alaihi wasallam ankachita dua yogwirizana ndi vuto lomwe lagwa ngati mmene talongosolera kale mahadithi asahihi omwe tanena kalaja. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anali kupanga dua pa kunut yogwirizana ndi vuto lomwe lagwa, ndipo umboni wake ukupezeka mu Asharh al-Mumti' volume 4 page 61, komanso al-Qawlul Mubin fi akhta'il musallin page 134. Zonena kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam ankachita dua kunut malinga ndi vuto limene lagwa nthawi imene yoyo. Sopano kumbali ya dua yomwe inasanduka ngati chizolowezi lero lino makamaka kwa mashekhe omwe sanamvesese bwino sunna ya mtumiki sallallahu alaihi wasallam yonena kuti Allahumma hdina fi man hadait. Hasan mwana wa Ali radhiyallahu anhuma akulongosola mu hadithi imene ili ya sahihi imene ikupezeka mu Abu Daud ndipo ndi number 1412. Akulongosola zoti dua imene mtumiki sallallahu alaihi wasallam anatiphunzitsa kuti izipangidwa pa kunut ya swala ya sunna monga swala ya witri, osati ndi pa swala za faradhi zomwe ayi. Iye akunena kuti علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمات أقولهن في قنوت الوتر: اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من وعليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، ولا منجا منك إلا إليك. كما حديث من يكتزك مو الترمذي 463, Ibn Majah 1178. كما يكتزك مو النسائي volume 3 page 248. Sobano mukapeza maimamu ena akadapanga bidua imene ipa kunuti ya swala ya faradhi. Swala ya faradhi ziwani kuti sunna ya mtumiki sallallahu alaihi wasallam yokhunza ndi dua ya kunuti imeneyi inadusa pambali. Kodi ndizovomerezeka kuswali nso sunna iliyonse pambuyo pa witri? Palibe cholesa kuswali sunna iliyonse kaya nafil iliyonse pambuyo poti waswali kale swala ya witri. Izi ndi malinga ndi chiphunzitso cha mtumiki sallallahu alaihi wasallama. Pankhani pali mahadithi ochuluka kwambiri osonyeza kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallama ana aswali soma sunna ena pambuyo poswali witri. Choncho chitenga imozi yomwe ikupezeka mu Sahih Muslim number 738 imene ikuchokera kwa Aisha radhiyallahu anha amene ananena kuti an-nabiy sallallahu alaihi wasallama kana yusalli ba'da al-witri rak'atayn wa huwa jalisun.
ananena kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam ndithu anali kuswali maraka awiri pambuyo poti waswali kale witri. Ndipo Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala anati maraka awiri omwe anapemphera mtumikiwa akupereka chilolezo chopempheranso mmene mungafunire pambuyo poswali witri. Tili ndi chizolowezi choti tikangoswali witri ndiye kuti pamenepo basi palibenso sunna iliyonse imene tingaswali ndi chitseko chimene chotatseka. Koma apa tichenjezane, swala imene tingaswali pambuyo pa witri ndi swala ya sunna ina iliyonse, koma osatinso witri ina. Mawitri awiri samaswalidwa usiku umodzi. Mtumiki sallallahu alaihi wasallama ananena kuti palibe kupemphera mawitri awiri mu usiku umodzi. Hadithi imeneyi ikupezeka mu at-Tirmidhi 468. Munthu amene ali ndi chizolowezi choswali witri usiku uliwonse ndiye wagonereza kwa muchera mpaka fajiri yakwana. Amaloledwa kubweza, ndipo mabwezedwe ake ndiwoti amatengera ndi chizolowezi cha iye mmene anali kuswalira swala ya witri. Mwachitsanzo, ngati witri yake anali kuswali raka imodzi, akamabweza amayenera kuswali maraka awiri. Yemwe amaswali maraka atatu azaswali maraka 4. Akamabweza oswali maraka 5 azaswali 6 akamabweza. Chimozimozi 7 azaswali 8. Kutanthauza kuti kuonjezera imodzi paraka ina iliyonse ya witri chifukwa choti ukubweza. Programu yathu ya Ramadhan special kwa lero lino yathera pamenepo, ndipo musayiwale nakutengerani nkhani ya Salatul Witri. Ndikuthokoza mwapadera brother Abu Najwa Musa Adam amene agwira ntchito yosonkhanitsa nkhani yonse kuphatikizapo maumboni onse amene tawamva mu nkhaniyi. Allah subhanahu wa ta'ala aziwadalitsa. Ndikusiyeni m'manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala kufikira nthawi ina insha Allah. Timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala atipange ife kukhala anthu otenga zabwino muzimene tamva ndikusiya zoyipa, chifukwa munthu wina aliyense amalakwisa muntchito ina iliyonse. Allah subhanahu wa ta'ala ndi amene ali ozindikira, palibe kulakwisa kuna kulikonse kumene kumachokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Choncho ndimpemphe iye kuti andikhululukire ngati ndalakwisa, ndipo ndipemphe kuti kulakwisa kumeneko kusapangise kusokonekera kusiya njira ya haki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.